dioses menores. Nací enredado en el cordón umbilical. Después de mucho esfuerzo, a riesgo de la vida de mi madre casi muerto, me sacaron las enormes pinzas del fórceps. Fue de tal manera brusca la operación que mi lado derecho quedó afectado de por vida. A veces pienso que también el cerebro. Tuve suerte, dicen, porque era un médico experto, quizás un poco distraído y ayudado por una buena partera, logró, según mis padres, salvarme sin daños mayores. Esto último matiza algo que hubiera resultado peor. De allí nace mi optimismo, de ahí los espacios para mi imaginación y las rutas difíciles. La fantasía me hace olvidarme, hasta que, como camionero que se duerme al volante, me despierto un golpazo, pero sigo, por ahora, sin demasiados raspones manejando. Desde chiquito hago oraciones, desde pequeño rezo y alabo. Desde ese entonces, hijo de agnósticos, soy un agnóstico, pero creo en los dioses, en encomiendas y potestades. Diariamente despierto cuando miro a los árboles, recibiendo los nombres de sus troncos y hojas. Es curioso cómo depende de sus hojas el nombre de los árboles. Es curioso cómo dependo de sus nombres. En las mañanas comienzo una oración abriendo casi al mismo tiempo la ventana y los labios. Pino, ciruelo, tepozán, encino, pirul, álamo, aguacate. En las noches también rezo, no me equivoco, no confundo los dioses del día y de la noche. Con los dioses nocturnos uno puede tropezarse, desbarrancarse y no verlos. Pueden acechar en una rama o una esquina, no están en las estrellas, rara vez en los sueños. Caminando o reptando, movedizos, viven a ras del suelo, al margen de los astros. No conozco sus nombres, pero les hago oraciones y ruegos. La Tierra es una isla. Este planeta generoso parece ser el único habitado. Vivo en el planeta vivo por ahora. La vida, por simple y pobre que sea, es la abundancia. Es una excepción azarosa que dura poco. Quisiera fundar una religión de agradecidos y estoicos, degustadores y valientes. Si tuviera memoria y corazón, podría adaptar mi vida en afectos. Me componen perros, libélulas, rumiantes, piedras, vecinos, parientes y gatos. No los mismos de siempre. Ay, se van muriendo. Yo que comencé como erizo, me he vuelto zorra, mi querido Isaías Berlin, sin teorías y con curiosidades. La amistad no es un club, ni un partido, ni una secta, ni incluso un techo común. Es la simpatía más pura y sutil, es una curiosidad misteriosa y cordial. Lapsus. El sordo que se escucha ensimismado más acá del ruido, en espiral hacia sí mismo y que interpreta con mucho retraso desde el fondo como un mimo el gesto con un gesto en un lapsus, y el que oye pero no se gobierna y dice insistencia por existencia, impotente por imponente y María por Marta, el acobado que distorsiona lo que oye como los cóncavos túneles emboscan el sonido o los vitrales mienten la luz del sol en las iglesias, y el tímido que se balconea balbuceando culebras son víctimas de Luzbel que hurga las heridas por balcones y puentes que cuelgan entre el oído y la boca, donde el maligno juega, depredador, metiche, divertido,
Dios de las equivocaciones y los lapsus. Estrellas, son un pasado visible y remoto, pero el futuro, ¿de qué futuro sin nombres será pasado este sol, esta estrella de la que somos testigos, minúsculas criaturas estudiosas, seguidores, parásitos pendientes de su fuego y la noche, su ausencia, permiso de su luz, ventana que une tiempos separados por millones de años, fantasmas y fantasmas, astros desaparecidos que sentimos acordes porque son a los ojos un león o unos peces? ¿Cuántas estrellas y galaxias, cuántos agujeros negros, grandes y anónimos, cuántos tiempos cósmicos existen o dejan de existir sin que nadie le importe? En nuestras mentes todo tiene importancia, nombre, pedigrí, sentido. Lo que el hombre niega, afirma, siente, piensa, da lo mismo, salvo para nuestra pequeña existencia, tan singular, sin embargo. Más grande que nuestra vida es el alcance de nuestro pensamiento, esa trenza enredada de preguntas y respuestas de antes, después y cómo, que nos hace monstruos con cefaleas y taquicardias, seres curiosos de cerebro intrincado y viajero, enanos breves de corazón enfermizo y nervioso, seres muy solos. Viejos. El viejo sabio no se avergüenza ni presume, se extingue sin aspavientos. El rebelde grita ladrón a ladrón, como si el tiempo fuera suyo y los años se lo hubieran robado, dejándolo en la ruina. El incauto no se da cuenta y el tiempo lo sorprende blando, tierno, casi niño, pero igualmente lo arruga y se lo lleva.